Universala Esperanto Metodo de Dr. Benson. Dua leciono. Ĉi tiu glaso staras. Ĉi tiu glaso kuŝas. Ĉi tiuj glasoj staras. Ĉi tiuj glasoj kuŝas. Jes, ĉu aŭ ne? Ĉu ĉi tiu estas glaso? Ne. Ĉu ĉi tiu estas glaso? Jes. Ĉu ĉi tiu estas krajono? Ne. Ĉu ĉi tiu estas tablo? Jes. Ĉu ĉi tiu estas pomo? Jes. Ĉu ĉi tiu estas pomo? Ne. Ĉu ĉi tiu glaso staras? Ne. Ĉu ĉi tiu glaso kuŝas? Jes. Ĉu ĉi tiu glaso staras? Jes. Ĉu ĉi tiu glaso staras? Ne. Ĉu ĉi tiu tablo kuŝas? Ne. Ĉu ĉi tiu tablo kuŝas? Jes. Ĉu ĉi tio estas pomo, libro aŭ glaso? Pomo. Ĉu ĉi tio estas pomo, libro aŭ glaso? Glaso. Ĉu la pomo kuŝas aŭ staras? Kuŝas. Ĉu la pomo kuŝas en la glaso aŭ apud la glaso? En la glaso. Kio kuŝas apud la libro? Pomo aŭ krajono? Pomo. Ĉu la glasoj staras aŭ kuŝas? Staras. Ĉu la pomoj staras aŭ kuŝas? Kuŝas. Kie? Kie estas la glaso? Sur la tablo. Kie estas la pomo? En la glaso. Kie estas la tri libroj? Ili kuŝas sur la tablo. Kie estas la tri pomoj? Ili kuŝas en la glaso. Kie estas la krajono? Ĝi kuŝas en la libro. Kie staras la du glasoj? Ili staras sub la tablo. Kie kuŝas la pomoj, sur la tablo aŭ sub la tablo? Kvar pomoj kuŝas sur la tablo, kaj kvar pomoj kuŝas sub la tablo. Pura, malpura. Vitro. Pura vitro. Malpura vitro. Fenestro. Pura akvo. Malpura akvo. Pura akvo. Malpura akvo. Mano. Broso. Pura mano. Malpura mano. El prenas de. Li prenas la pomoin. El la telero. La knabo trinkas el la botelo. La birdo manĝas el la manoj de la knabo. Havas. Mi havas unu pomon. Mi havas du pomojn. Mi havas tri pomojn. Mi ne havas pomojn. Mi havas pomon en la mano. Mi havas glason en la mano. Ĉu vi havas cigaron? Jes, mi havas. Volas. Petro! Kion vi volas?
Ĉu vi volas panon? Ne, mi ne volas panon. Mi volas la pomon. La infano volas la lunon. Mi volas ĉi tiun pomon. Odoro. Bona odoro. Malbona odoro. Amas, kisas. Mi amas vin. La patrino amas la infanon, kaj ŝi ĝin kisas. Mi amas bombonojn, ĉar ili estas bonaj kaj dolĉaj. La knabo kisas la manon de la knabino, ĉar li ŝin amas. Botelo. Ĉi tiu viro amas la botelon. La viro malamas la hondon, kaj la hondo malamas la viron. Ĉar mi fumas la cigaron, ĉar ĝi estas bona. Mi ne fumas la cigaron, ĉar ĝi estas malbona. Mi manĝas la pomon, ĉar la pomo estas bona. Mi ne manĝas la pomon, ĉar ĝi estas malbona. Mi trinkas la akvon, ĉar ĝi estas pura. Mi ne trinkas la akvon, ĉar ĝi estas malpura. Diras. La infano diras mama. La infano diras dada. Mi havas pomon. Mi havas du pomojn. Petro diras mi havas pomon. Mario diras mi havas du pomojn. Mola, malmola. Mola ĉapelo. Malmola ĉapelo. Marmoro estas malmola. Mastiko estas mola. Mola, malmola. Nukso, malmola. Pomo, mola. Montras. La knabo montras al la viro la domon. Bildo. Petro montras al Mario la bildojn. Montra fingro. Montrilo. Mi iras al la pordo. Mi malfermas la pordon. Mi eniras la ĉambron. Mi fermas la pordon. Mi idas al la tablo. Sur la tablo kuŝas pano kaj tranĉilo. Mi tranĉas la panon. Mi manĝas la panon. La pano estas bona. Mi vidas kruĉon kaj glason sur la fenestro. Mi idas al la fenestro. Mi prenas la kruĉon. Mi prenas la glason. Mi verŝas la akvon el la kruĉo en la glason. Mi metas la kruĉon sur la fenestron. Mi trinkas la bonan kaj puran akvon. Mi metas la glason sur la fenestron. Mi idas al la pordo. Mi malfermas la pordon. Mi eliras. Mi fermas la pordon.